Assalamualaikum semuanya. Ibu Modikunya assalamualaikum semuanya. Sakit teman-teman. Teman-teman kita untuk menghilangkan batuk kita teman-teman, kita makan jagung rebus. Masih panas nih teman-teman. Nah, masih panas. Masih panas nih teman-teman. Panas. Sampai keluar keringat ya teman-teman. Sengaja saya makan jagung panas teman-teman, biar batuk reda teman-teman. Saya sengaja makan jagung panas biar batuk reda. Masih panas teman-teman. Masih panas nih teman-teman. Sampai keringat saya keluarin teman-teman.
Batuk ini teman-teman. Batuk keras ini teman-teman. Ya teman-teman, sudah habis teman-teman. Ya, teman-teman jangan lupa ya teman-teman, like, komen, dan share juga teman-teman. Dan jangan lupa subrek teman-teman. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam anak rumahan.